Асхыс аймаандағы Кызлас аалның чуртағҷызы Нина Сергеевна Чертыкова 90 часха чит парды. Улуғ частығ кізі чалғызаан чуртапча. Ағаа иб аразындағы ол-пу тоғыстарны идерге Хойза пилтірінде чуртапчатхан хызы кил парадыр. Че ол удаа ағырыбызып, имнег туразынзар кір парадыр. Нина Сергеевна чуртазы тооза колхозта, анаң совхозта тоғынған кізі, холларын пос алып одырарға хынминча. Идер нимені позы идіп алча. Иң аар тоғыс — суға чӧрері. Колонка ырах таа полбаза, істеніс ветераны ікі кӧнекті ибіне читіргенҷе, нинҷе-нинҷе хати тынанча. Кызласта Олеся пархазы чуртапча. Ол ууҷазына полызарға удаа кил парадыр. Пуларды хадарып одырчам. Я, хаҷан килер, пулар килгенде чох полза, позым чӧрчем, хайда парам. Палалығ кізі, палазы кискектепче. Ча, ча. Нина Сергеевна матыр іҷе. Ол хада хонғанынаң, Александр Петрович Кидековнаң хада, 10 пала ӧскіріп, чон аразына кир салған. Амды оларның пархалары паза кӧргенектері Хакас чирінең пасха Москвада, Карелияда, Чувашияда паза Азербайджанда чуртапчалар. Кӧп палалығ іҷе 1990 чылда улуғ чурт пирілген. Пу тусха тура илееде иргілен парды. 2 чыл мының алнында Асхыс аймааның устағ-пастаа істеніс ветеранына кӧстегліг полызығ пирген. Ахча пиргеннер, 10 муң пиргеннер, ит пиргеннер пір кӱчнек. 13 муң тӧлеем. Ит пирген комнатада кӱчнек титчеген. Анда узупчам, ничего, чылығ турча. Анда. А пасхазы соох турчалар. Пу наада іҷезінзер Баку городта чуртапчатхан хызы Любовь Александровна алып кил парды. Чол ырах, удаа чӧрерге киліспинче. Нина Сергеевнаның чоохтир ниме уғаа кӧп. Аның туразында килкім тыхтағ тоғыстары киректелче. Аймахтың устағ-пастаа кӧстегліг полызығны 2 чыл пазынаң на пирче. Істеніс ветеранының пӱӱл аны алып алар оңдайы пар. Че іҷе кізее суғ сӱреен пӧгіп аларға кирек. Палаларның, тізең, кӱзі читпинче. Хыстар тоже позының чуртастары пар. Килчелер, полысчалар, матап полысчалар. Ну, суғ чох, иреленчелер. Олар тоже иреленчелер. Постарының хада сидік. Ну, суғлы скважина ит пирген полза, уғаа мағат поларҷых ағаа. Истіг дее поларҷых. Пу наада Нина Сергеевна Чертыкованың айланызы республика пазы Виктор Зимин иртірген кӧні эфирге сығарылды. Істеніс ветеранының сурыныстарын Кызластағы аал чӧбі паза Асхыс аймааның устағ-пастаа ӱзӱрерге.